thil hei hilou, thil hoi hilou, thil hahsa tah vang chu ahi. Hijongle, kipa thu kahin seinom chu, hitobang thu soh a khosah kholhang khojet khovei u le nao in ipoh khom uva, ithoh khom uva, eiho khomite seh, insung mite seh, nganse louva nasatah a pan ilah u hi kagel le kipa um kasan. Tunin khosung mite ho jouse thakhel in, ken jong atum pen kipa thu kahin sei e. Mangminlal le Robert hi khosunga dinga chapang sol nom pen e. Amani umlou hi sol le a ta. Isei, isol a le, eu jal jal hane. Robert vang hi a ui ai thim heu e. Mangminlal vang chu sei chu nung jing e. Ama hi lekha sim le mi apha lou. Ahivanga lairik hei tara chu laisu kiti khat. Lhoh nia nei chu. Mi ho jo jo. Khosunga chapang sen jouse hi ama ngailu khat cha umlou. Baljin chapang ho ngai jongle, chang hoi katopi le, ahin kipui lou thei. Kihoina khun tu hon uicha khat kanei uvin. Uicha khat lou jouse pat jong pat lou. Akiloipi, akipi, akulpi. Ama lang apu Mangminlal tobang hi kati. Aphana aphai. Mangminlal hi mi phatah ahi. Tahsa hina vang chu joa nun sei banga chu aneo lai ana hadam mo ya hi. Alung athu bu langa vang chu mi apha lou na khat ahi. Chuchu hi ahin. Amani ahung lou chung ahin. Sei bang uvin. Khosung hin ahung alou thei louvin, alou han hung kimu tan ahile. Alou hung kimu ta hi chun, in nung insunga polut loi lou, phamo kisa tan. Insunga kipolut in, athu akihoulim tan ahi. Akihoulimna chun, sah le lhanga hung ahen ho jouse toh, akigel khom in. Ipi lo diu tam ti condition hi, amasapen in apalen te ho sese ngaidan akisei sah in, apalen ho jouse ngaidan asei jouvin, khojet khovei a haosa ho, upa ho jong akidong kit in, chu jousen kilungtoh tah a, hiti ding ahi, ati pau chu, ei khosung mi hina dol le, khosunga mopo hon hiti dei bou kiti talou e. Ajeh chu khojet khovei in, boina kidalvu to a chu kidalvu to hon lunggel nei khom pau chu aphapen hi ta kila. Hiche dungjuia chu kiche ahin, numei chapang henlang, khopam lama gampam mi jongle u le nao, alungkim lou nom uva jongle, nommo isah lou ding ti hi. Hichea, thulhuhna sema jouse thalhenga ngaidam kahin thum e. Ajeh chu hitobanga lhun teng le, koiman lunggel ji kithei lou ta chu. Ilung hi van le lenga, kikap dam, kinui dam, ahilou le, i kiti dam ti pa hi, kilungling lou a, lunggel ji kinei lou a. Hijongle, athuti nai tia chu ngah thei lou a chu, ahen sese. Khosunga upa ho hin, tengle sah le haosa pa hung ho hin, tengle apalen te, apaneo te ho jouse kikim kei a. Hiche chungchang thu a hi, lunggel ngaito chu kisei khom a, kisei khom pa chu, kichepi ahi. Hiche kichepi ahin, nung jongle ma jongle, koima chan mi ho, oimo thuchang hi, isei talou dia kahin sei e. Anina, hiche pukhri neipa, Meitei pa jong chu kikouvin, ama jong chu, court a case jong kibol pon, tengle summon jong kipe pon, ama jong midang hepon, loi le pai pha kihetpi sa, tengle insung tobanga nomtah a hingkhompi mi ahi. Ama jong chu kiphalam in, akicha lheh jingin, jong akikou lut in, ama chu statement kibol tengle kihoupi. Hichun custom dungjui, aumlou teni, Saiphiu khat chu akhu in, aban teng tah chini bong noi hin kipouvin, aban tengle khosung suhthina ding, gancha chu apet pet na ding, poimo kisah lou lai jeh chun sum ahin peuvin. Hiche hi nungle khosung mi hon custom dungjuia hiche ho jouse abol lhah ding ahitai ti jong chu khosung mite le thil lang kikhom kom kahin sei e. Hichu ihet them diuva kahin sei in tin. Tuchung hi in neite ho chun program hung kigon ahin, minister hichea kin mun la ding jong hi midang khat kikou le ti chu kagel u ahin, ahivangin adang dang ho ja ho kou le ding jong chu anoh pha e, emergency program hi jeh chun nang um a nangin bol tan atiu le, kei jong chu kada thei deh kit pon. Chea chu tuti jong le ibu kilo dang ta hi, kana mo um le program jouse akigot jong nung hin, ani Reverend Pu ahungin, Reverend Pu koma nahung le phange le, mi umlou dam tia kei gon hin nang nalah ding kati le, ahipi le nangin bol jingin ati a chu ama nom kit pon ahile. Tunia hi program jouse kei kalah ahitan. Khosung ahin, khosung hijongle, khosung hina jong chu itute insung ahin. Ahivanga chu, midang sadang ga ha suboi ding kiphat lam jeh a chu, aum cheng sim bol thei bol taute, tia chu, hung kila, hung kiang tuna hilai kahung ding kei kiang chu kaga sei thei nge. Chuchu, ahung ho jouse, ilungthim lou diuva themkhat kahin sei thei hintin. Ipi jongle, tua hi tilkhouna thu themcha isei diu ahi. Tilkhouna thu themcha isei diu tua kilhonin, insung miten maicham in sem ho lhandohna jong hin ding kati. Tengle Pathen thua themcha kihoulimna diu hintin taona hin nang kati. Som panin. Ka hinkho kum 70 bou bou ahin, adam thei tang kum 80 bou hije. Ahing je. Hiche hinkho chomcha sung jong hi, tohgim gentheina dimin, ache loiyin kalengmang ji tauve. Nalunghan thanei ji koi ham agel khoh, naging a nalungsat khoh ji gel kha koi ham. Hichun, chihna lungthim kabom uva, ka hinkho nijat kasim them theina nei hilun, Pathen thu phatthei boh tai. Thudang tamtah sei ding jongle, tuni hiche lai muna hin, themcha gelkhom ding kahin deisah e. Hiche Psalm number 90 hi koin asei ham itile, Mosi Pathen sohpa ahi. Mosi hi leiset chunga Pathen mite ho lah dinga jong lhagao mi pen pa ahi tia sei thei e. Lhagao mi penpen. Lamkai lah dinga lamkai len penpen. Pathen toh kinai penpen mipa chu Mosi ahi. Pathen toh hin golcha bang ahitai, toukhom a kihoulim thei. Tengle Pathen in muthim lhang khat lah a kona akihoulimpi a, ama lunggel ngaito jouse ahetsah le aseidohpeh pa chu Mosi ahi. Hia chu Genesis to Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, lekhabu nga chan hi abona Pathen in Mosi koma ahetsah, Mosi in Pathen lunggel ho chu ahin jihdoh ahi. Hichun Mosi kitipa kalval a Pathen thu he ding mi aumpoi kiti le seival ponte. Mosi tobanga Pathen akinaipi le akiloipi aumpoi kiti le seikhel lou ding ahi. Hichun hiche Mosi kitipa hin ana seina chun mihem hinkho umdol hi ana sei ahi. Eihon iheuvin, tulai a, mihem khat hinkho hi kum 70, 80 ahile, athi phai tai itiu ahi. Ahinla, adihtah mihem hinkho vang hin, Genesis bung 6 lang khu sim a le Pathen, kum 120 ding ahi ati. Kum 120 hing ding ahi ati. Ahin 120 hing jou a mi akim pon. Ipi jeh ham itile, leiset ineh ichah ho ahilouva le, chonsetna le gitlouna, leiset a gaosapna thil tamtah ihinkho hi asuhchom ahi. Hia chu kum 120 hing jou mi kium lou ahi. Chuti ho jouse chu ahin kaikhom Mosi in asei ahile, ka hinkho hi kum 60, 70 bep ahin, adam thei tah hi 80 ahingin. Abana hiche 80 hin sung jong chu ipi ti ham itile, tohgim lunggim gentheina adimset in, hetman lou kah hin ana lengmang ji tai ati ahi. Leiset a mihem a hung peng tapou hi nikhat nile thi ding ahi ti Bible in atep ahi, Pathen kamchang ahi. Adam koma chu leiset kila kisem le leiset na kile kit ding ahi ati ahi. Tengle lhagao jong chu apipa ahung kon na kapa Pathen a kon, ka Pathen koma kile kit ding ahi ati sa ahi. Chutile eihon, chua hi, tahsa lhagao chunga thuneina khatcha kinei lou ahi. Hia chu mihem a ihung pen koi thusah pen ham, Pathen thusah a ipen u ahi. Ithi u jong koi thusah a ithi u ham, Pathen thusah a ithi u ahi. Ihung pen diu, ithi diu ahi. Kei khongai ta ding e le, chomkhat ti jong um thei lou ahi. Thina hin, maipha jong ave pon, chapang melhoi jong ave pon, nungah melhoi jong adim chom pon, miching jong akhohsah chom pon, lengpa leng le lal ho jong aging chom pon. Atoh khah le kichai hi jing chu hi dan ahi. Hia tunia hung kikhom ho, insung mite ho jouse ngai la hung kikhom ho hita henlang, insung mite ho hijongle hen, tunia ichapau, itupau ahile naote neo, Robert le Mangminlal, amani thi nikho, ahile amani eidalhah nau, lhahdoh nei diu toh kilhon a, tuni sun a chomcha ikitilkhou nau nom chu ipi ham itile, Mosi in Pathen koma aseidoh, akihoulimpi a aseidoh chun, hinkho hi chomcha hi, lunggim gentheina adimin alengmang ji tai ati hi, koiman kiheman lou ahi. Hinkho kichai ding phat koimachan kiheman lou ahi. Ithei lou kah le kichai jing ahi. Hia chu, Mosi in ajona athum pen ta chu. Chuti chun Pakai, chihna lungthim kabom uva, kahinkho kum jat kasim them theina nei hilouvin, ati chu. Hiche thuchang pa hi, tuna ilah nom u hi chu. Tuna koiham, kahin khumkho kasim them tai ti thei ding. Kahin khumkho hi kum hijat kahi tan, tuhin kum hijat kanei in, hinna ding hijat kanei be nalai, hijat lou tila thi ding kahi tia sei thei koi in diu ham? Koima um ponte. Kei kum tamtah hing ding kahi, ahile hing talou ding kahi tia sei thei um ponte. Achuti tah le, jinga thi ding kahi, thai thi ding kahi ti ihet lou uva le, achuti le apoimo chu ipi ham itile, thi dingin kigosat um in ti pa khu hung poimo chu. Thi dinga kigot toh masat ding ahi ti pa chu hung ding chu. Hichu thudang khat na. Leiset mihenga ihung pen u hi sopite ho, Pathen thusa hung pen ihiuvin. Ihung pen nauva hin, kimkhat chu amel hoitah hung pen jong um uvin. Kimkhat chu melse tah hung pen jong um uve. Kimkhat chu chihna themna tamtah toh, talented tah hung pen kha jong um in, kimkhat chu mol tah, imacha bol thei sei thei lou hung pen um uve. Kimkhat chu leng inpia thupi tah hung pen um, kimkhat chu phobu sunga nenoi nung tah, himo tah hung pen jong um uve. Ipen dan jong kibang pon, tengle iseilet nau jong kibang pon, ichan u jong kibang poi. Kibang lou ding mong ahi. Aban kit tengle achaina chu ithi dan jong kibang kit lou ding ahi. Mi kimkhat chu dammona natna tamtah thoh a thi ding ahi. Kimkhat chu accident a thi ding ahi. Kimkhat chu lungmong tah a thi jong ding ahi. Kimkhat kit chu natna kin, BP stroke ham, ahile ipi ham khat jeh chu haiman lou, haiman lou a kichai jing ding ahi. Ithi dan kibang kit lou ding ahi. Ahivanga tunia kasei nom chu, ichan jouseu kibang ding chu ipi ham itile sopite ho, mihenga khatvei ipen uva, khatvei ithi diu kiti pa vang kibang ding ahi. Anina, ithi jou teng ule, Pakai thutanna anga idin diu tong kibang soh kei ding ahi. Thupi tanna anga idin diu ti kibang ahi. Ichan chu kikhel lou ahi. Chua chu tunia, eiho jouse, igel khoh diuva kadei chu hile, leiset mihenga ihung pen u hi. Koi pam kana sei chu. Themmo sasa hung peng ihiuvin, chonse sasa hung peng ihiuvin, Sam 49 sim a le, kanu oi sunga pat naobusa pat chonse hung kijil kei tia David asei ahi. Chonse sa hung kijil ihiuvin, pap neisa, themmo neisa hung kijil chu ihiuvin. Ahivanga ithi teng ule, themmo pumpuma ithi a ham, themmona pumpuma chu nathi a nahile, nang themmo hi ding ahi. Vaicha a hung peng pa chu ama themmo ahipon, vaicha a thi pa chu ama themmo ahi. Pathen in mi jouse phat eipeh u chu ipi ham itile, kum 60, 70 ham. Ahile, leiset a kum 5 ham, kum 6 ham, kum 7 ham. Iphat u kibang lou in. Chapang cha thi ding ham, hantah thi ding ham. Tuna thi teni hi, chapang cha thi. Kahet khel uva le thi teni hi, camp jong tamtah vei la hon ta. Chapang camp kibol jingin, chapang camp a kilhan jing u ahi. Chua chu, chapang camp kibol jinga, chapang camp a kilhan jinga, chonset chungchang thu kihel a, chonphat thu kihel a kilhan jing ahi chun, kalungmong mo behseh lou ahi. Kagel dan ahi. Kalungmong tho ahi. Ahina mong mong a jong, kiphatsena kisesena ahipon. Chulai chapang ho chu, khamthei gane jong umlou ahi. Mi toh kakina thilse, ose, kase galha jong umlou ahi. Ahi chu, ipao dan, ineh dan, ikhenkho dan, ilungthim jong ase ahi. Tahsa lama dinga chu, sonlana ding tengle, tahsa lama chu um behseh in kagel pon. Pathen in ngailutna Jesu Christa, houin a kicheh tah pa chu ana nei kha lhon a le amani hi, themmona kiti chu chang talou ding. Kum 11, kum 13 ti ho, chomcha cha in khom ahin vang ahi, tahi, Christa hinna dihtah chu ana nei lhon ahile, van gam a nom tam le ama leiset mihenga hung pen lou hon chu lolhing ta chu. Mihenga hung pen lou lolhing ta chu. Tuna va tua kum 60, 70 hi pen ihin vang uva jong, nihin nikho sim dan them lou ihiuva, Pathen mi ngailutna pa chu ichan lou uva le, kum 100 hing jong le chu napen lou, nahin lou um deh ding. Sopite. Chua chu, insung mite jong ingaito diu chu, leiset mihenga ihung pen lou hi, hin lou pen lou umsah ute. Hiche na dinga chu, Mosi in Pakai koma chu, hin nikho sim them ding lang, kahin kumkho jat sim them ding lang Pakai neihil in ati chu. Jinga thi thei kahi ti chu nakihet na hile, tuna hi nang nakingolsah lou ding tina ahi chu. Lhagao mi ho chun, thi thei kahi ti het uva kiching thei tah a kiveng jinga, Christian kho phatah sa man ahi. Amaho chu thi dinga kigo jing u tina ahi chu. Mo nene, mo dondon, mo sese, mo toto, mo bol kiti pa chu amaho in kho um talou ahi. Hichu tunin, tute ni, chate ni, lhahdohna neiu ahitai. Tunung tuma kipat le, amaho min kiphah jongle, amaho min a chu function kiti um talou ding ahi. Hijeh chun tuni lhahdoh toh kilhon a chu, ahing nalai chengse. Athi ho chu thi tai. Ageina le kigei ta. Atahsa leiset a kile ta, alhagao a sempa Pathen koma kile ta. Amavang tua hi, hichea thi nailou chu nang le kei ahing nalai ho ahiu chu. Tehse kum 70, 80 nahin vanga jong, kum 90 gei nahin vanga jong, leiset a nahung hin hi, Jesu Christa huhhingna dihtah chu nanei louva. Mosi in asei banga hi, tohgim genthei nan dimset in, kihei man le hela, natoh ding naneh ding se nabol a, nakisei ma Pathen thu khohsah man le nathi akichai nai. Mi lala, lungset un pen vangset pen nei ding ahi. Hichun ka inkote ho, leiset chunga mi nga hung pen u hi, building in sa ding sesa hung pen hi pouvin. Adu du a tui tui a hoi hoi, ne ding le nei ding sesa hung pen hi pouvin. Amavang Pathen eideisah u chu, hin nikho kum hi sim them a, Pathen toh kiguijopna pha hi, sim toh tah nei dinga Pathen eipensah joh ahi. Hichun, ihinkho hi kum chomcha hing ding hijongle akhoh poi. Naicha dongcha thi ding jongle akhoh poi. Tehse tah a thi ding jongle akhoh poi. Amavang, Christa toh kihoucham louva, hinna, ihinkho kum jat sim themna nei louva, chihna lungthim mop louva, hiche chihna lungthim kiti chu Jesu Christa kiseina ahi. Hiche chihna, Pakai Jesu Christa toh kiguijopna sim man louva, kiguijopna pha nei louva, ithi uva ahile, nakum tam, nakum lhom, na apanna neilou ahi. Phachom lou ahi. Nahou jong, nahou lou jong phachom lou ahi. Hichun, tuni sun a, ibonchauva ingaito diu chu, lungmong in, lhamong in, thi dinga in khosa thei dingin um ute. Leiset a hi, tohgim genthei nan idalhah lou diu ahi. Hitobang thilse jong ichunga hi, beihen kiti theilou ahi. Hichu, hiche sah le lhanga hi, hiche leiset hi, Satan vaihomna ahi. Satan tamtah thilhate toh chengkhom ahiuve. Thilhate jong Pathen khutsem ahiuve. Amaho jong, eiho banga hi khosa ahiuve kiti ahi. Ahivanga, eiho toh, amaho ikibah lounau chu, eihon Pathen toh ikinai thei, amahon Pathen anai theilou ahi. Chuchu ahi. Hijeh chun tua hi hoi, Pathen nai theina, Pathen chance eipeh pau hi. Pathen nai utin, thilse dalha utin, Pathen a kipe utin, Pathen a lungmonna hol utin, hinkho chomcha hi kiphasamsah pou te. Pathen in eisempeh nau dungjuiya, Christa hinna dihtah neiya ithi uva le hinkho kiphasam hitalou ding ahi. Leiset mi nga nahung pen lou jong nangin, na complete ahitan, na fulfill ding ahitan, achuti tah le, nanga dinga chu iti phat hin thi jongle chun khoh talou ahi. Hiding chun tujan, tusun hin, kingaito te, Pakai lam galdoh ute ti hi. Tunia tilkhouna thu chomcha iga sei hen, isei lou, ibonchan Pathen phatthei boh hen lang.